Kaya ko sa akin, buting paglati dyan kasi doon ako mag-graduate. Diyan mo kami. Grade 11. Ano ba? Mag-asa na sinalay school pa. Sa Mariners ko na paglasi yun, grade 11. Mariners. Iyo. Kasi ano, makatipid ako kasi pang grade 5 ka nagpalaw na pa grade 11. Iyo. Nakashoot na nga rin siya. Ha? Nakashort.
Malugod kong napakilala ang nagsisipasyapos sa Pagkakasang ko, Section Grade. Agera, Set A, with honors, conduct awardee, Vilma A. Agera, my parent High Awardee. Panatilo, Ezekiel John G. Bagi kami. Aga, Kenneth A. Kita dua bayi. Ay, ka na. Ay, ka na. Pati ka. Kaysa ka grade 1. Alama, Kevin Richard. Sulat. Ay, kaysa ka. Azul, Ivan J. Ascucha, Gerald G. With honors, conduct awardee, Annabelle Ascucha. My parent, my pride. Valderrama, Gestoni A. Ano yun? Balijo, Evan Erkai. Hindi pa sa lagi ko naman. Retire na si Madam Pulan. Tadi mo ko pag-grabe, hindi ka daw ka. Barfilia, Carl Vincent A. With honors, Joey Barfilia, my parent, my pride award. Nag-arali na naman sa mga matibay na Betis, Ryan Ruiz. Ay, nag-arapro. Oo. Emma, Mark, Vian L. Nag-arali sa mga matibay na nag-arapro. Estrada, Darius Allen M. With honors, conduct awardee, Alma Estrada, my parent, my pride award. Yagas, Julian Oliver C. Liagudo, Justin Paul M. Mababa na kita ata. Mapicture man kita. Malaga, Carl Justin R. Qualifier, Unit in Basketball, 5x5. Nicole Clark Simon Girl B. Ay, kita mababa. Ganda. Tapos, ay, kita matuka. Nunez, Kyle E. With honors, Jennifer Nunez. My parent, my pride award. Noida, Gillian R. P. Perez, Bobby C. Abaisa, Marian Jody O. With honors, conduct award, Annalie O. Abaisa, my parent, my pride. Alaha, Ryzen F. Almazan, Sophia Elias Luis. With honors, conduct award, participant second railway 60 Summit, Humble Edition. John de Alazan, my parent, my pride award. Award, Israel B. Valor, Rayagin E. With high honors, conduct awardee, Randy Valor, my parent, my pride award. Nasiya ka? Bande, William Joy B. Bayonito, Francis Nadine B. With honors, Merited Benito, my parent, my pride award. Bermejo, Jervin M. Bien, Angela A. Riven, Hannah, with honors, Imelda Riven, my parent, my pride award. Cañeta, Ashley Dawn M. Celeste, Ana D. With honors, Adelaida Celeste, my parent, my pride award. De Castro, Kathleen A.
Ludovice Christian Tiffany M. with honors.